Yaba ari n'akababaro, ndava ngaha ndabitoreye inyishu. Reka wa muntu wovuga ngo umubabaro mfise wewe wowutorera inyishu, ngira atari Imana yo mw'ijuru yonyene. Jewe ruvu Hewe, nta aha. Canane. Aha mu rugo kwa mukuru wawe ndahaboneye ayo magogo. Ameze gute? Naramwinginze ngo ampe agatahe nje gukora nk'abandi bakenyezi. Urabona ko abandi bakenyezi iterambere bansize. Washaka ngahe? Kunyima gusa, ahubwo uje ikintu nakuronderera ntukibe. Yego. Urabona nimba utwagwa na vyinshi, nimba utwagwa no kuguma uduga. Urahumura, naje we ja mbwira. Simbona naho nabihera. Oya, Kanyange, mbwira, nta kintu na kimwe wontuma kwa mwene wacu Majiginya kinanire. Ruvu, Majiginya ntawe uzi, yarahindutse, ntabwo akiri Majiginya wa kera. Ega bashobora kutakubaha, ariko je mu muryango ndi wa muntu afise ijambo. Wewe mbwira, pana guca hirya no hino, mbwira uti nkeneye iki. Ruvu, hamwe uwo mugondoza Majiginya nkabona aremeye kumpa umutahe no kwandika mu bitabo. Umutahe wangahe? Basi jewe ngo washakana n'umutahe muremure, je nashaka 200,000, ndaba utuntu ndandaza nka kurya kw'abandi bapfasoni. Urabona ko ahantu hose uca usanga abagore bariko barakora, bakiteza imbere, bakayigurira agahuzu, bakambika abana babo, mbese n'uwo mushinga ntahe mu rugo agashikirwa. Umugabo jewe mama ngo ndi kimuga, ngo ni umumaramaza. Kanyange, Sa? Ntumvuge menshi kugira ndakore ko jewe ruvu mfise ijambo, ndagusabirayo 400, ibihumbi, apana katresi, 400,000 niyo ngiye kugusabira, nawe ukore nk'abandi bagore bose. Ruvu, ivyo uzobinkorera? Ahubwo wewe mpakanya ubu nyene mvuye ngaha nce ngenda nyage nawe aya urabe ko ibibazo bidakemuka, Kanyange. Noba ndakubonye kw'Imana. Kanyange. Mfise imigambi. Abandi bakenyezi baragiye mu makoperative, abandi bakaja mu masoko bakadandaza, ugasanga aho uhuye hose ugasanga bariko. Nanje ngo ningume imbere y'inzu nkayoberwa ko Kanyange, ndabizi ahantu afatira agacupa mwene wacu. Yego. Nyemerera ngende kwera amaganya ufise, ngende hama nje kukuvugira. Uraza aha mu mutima. Oya Naratura. Geza Ahubwo aho. genda Yego. umunambwirire n'ukuri. Ego. Wewe uzohe rero uzoheza gira gira ubwire. Nenda nagukumbuye, aya 400,000 ngiye kubizana, usigara amahoro. Emwe nukuri. Ndamukiriza abana. Emwe ndabaramutsa nibashika. Murakoze. Sawa. Urazi chérie, nukuri vraiment urukundo ngukunda. Urazi jewe hari ikintu jewe cama kintangaza, namasubiza ubwenge inyuma nkibaza nyamba nari natewe n'amashetani ya hehe. Nukuri ukuruje na narongoye Kanyange, vraiment umugore amugaye, umugore agenda kubibekiye umugore, nukuri vraiment chérie, byagenze gute? Vraiment sinkumenye, nukuri vraiment tu es jolie vraiment. Thank you. Yego. Ah, ariko si wowe wenyine burya, nakubonye ko Imana. C'est vrai, tu m'as aimé? Cane. Merci chérie. Urumva nagukunze. Merci, À part merci ko uri beaucoup. marié nanje nkaba marié, ariko nagukunze cane. Urazi rero chérie. Ah, twegere muri chambre tuje kuryoha. Ariko vraiment nanje nawe ndagukumbuye. Ego chérie. Stand up. Aha ubu nyene ngaha, aya masaha, nyaruka aha. Urumva nti ingo ngaha isangapo uvuye hehe? Reka reka, esa hehe? Gusenga Imana iyihe? Iyihe? N'usenga kira n'abasenga kira nga barataha. Uvuye gusenga hari Bibiliya witwaza mw'ijoro saa 9 y'ijoro? Reka kuzura besha Imana. Nta gitabo c'Imana kiyererwa kiyerera. Wewe umeze ukuntu hajya kudakubita umugore. Burya umuntu sanze ari kwihenda bwawe. Uvuze ko uvuye gusenga. Hari umuntu asenga ijoro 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 ijoro? Wewe na histoire yiwawe nari ndayizi. Burya kwabaye kwihorera. Ntawe wowe wigeze usenga, ntawe wigeze ugenda gukesha mu masengesho. Kirazira no kubesha. Nta soni? Umviriza wa mugore we, wewe narakuravye kuva kera narindi. Wewe nta sengesho wigeze ugira. Wewe umugore adasengera urugo, umugore adatakare, umugore atamugamba. Ubu sigaye nirirwa numva ngo amadeni, ngo amadeni, ngo ujya. Ubu rero uvuye gusenga. Gusenga iki? Umviza ndakubwiye, nta terambere riri muri wewe. Narakuravye. Baravuga hari umugani bazi yuko umuhusha atunga ahusha umugore. Mugabo jewe suko nahejeje, nakwize, ndahejeje. Sinshobora guhusha itunga kubera wewe. Ngiye guhiga bishasha. Sinkunda, ndahagaritse. Wewe nta kuntu na kumwe ntakoze, kandi urabizi. Naruguruye hariya ukambwira ngo biriya ntubishobora, mugabo nasanze ata kintu na kimwe ushobora, kandi ubona ufise amaboko n'amaguru n'umutwe uriko. Amadeni, amashyirahamwe y'abakenyezi nta na rimwe ushobora kujamo. Mugabo ubu rero utanguye kugira iki? Kugenda ijoro. Igihuna nico kigenda ijoro, nico kibona mw'ijoro. Naragize iki, ndahiga iki, ndakubaza dukora iki, kwambwiye ngo dukore iki, mugabo byose warahombesheje. Burya reka ngenda kubwira. Nimba wumva wumve, siko muga sinkeneye ko wihanura. Uzokwihanurira ahandi, apana ngaho iwanje. Burya umuntu w'umugore, umupfasoni, kwitwa umupfasoni niwe avyiha, bivanye n'ivyo akora, bivanye n'imigambi y'iterambere arangura mu rugo, bivanye n'ingene araba urugo. Witwa umunarugo, wari kwitwa umunarugo, ni kuvuga utegerezwa kuraba urugo ukaruteza imbere, hama nanjye nkoroherwa mu kazi. Mugabo nagumye ngumiwe, nguma ngumiwe gushika hamwe n'ivyanje bimperako. Mugabo ubu rero biraheze, nzopfuma ndondera bishasha. Mugabo wewe wagiye, ndahevye. Uruma sinshobora kwama nduha, nduhishwa niki? Nduhishwa n'umugore ntikoreye. Umwanya wanduhishije warakwiye. Ubu rero ndahevye nka matata. Umuntu yiyubaha, umugabo w'ijunya n'ijambo, sinkene ko azomvuga mw'ibarabara ngo mfise umugore wo mw'ibarabara. Genda urigenderemwo, jewe ngiye guhiga bishasha. Baraza batore canke bareke, sinshobora kuguma meze ukuya jewe. Oya, urimenya kabisa. Grand frère Majiki. Yeah, brother. Kandi we famille warayihevye. Oya, weno iheba gute? Kandi ufite amafaranga uma wikawusha famille. Afise ibikorwa byinshi, brother. Kuma nirukanga ruguru, ngaha igitega. Urazi ko ubuzima bw'ubu, kugira ngo dushobore gutunga imiryango, tukaba twirukanga à gauche à droite kugira ngo dushobore gutuma abana biga, gutuma ivyashara vyacu biguma biduga. Umuryango rose ntitwawuhevye. Grand frère, ndagufitiye inkuru rero. Ndagufitiye inkuru rwa rugore rwawe. Rw'ikanyange. Kubera ruramugaye bijya vyuma ruguma rukwe. Ubwo rukinagiye runtu. Mbwo ndakubwiza ukuri, petit frère. None ije basha kwampaye umuti cagenda urongora kubona vraiment abagore beza bari bahari ico gihe, nkatwara vraiment urugore rumugaye kurya, vraiment mana yanje. Tenya ndakubwira ijambo rwantumye. Rwantumye ngo ndarusabire 200,000. Nanjye ndaraba nabijya Ngo? Ngo? Ngo 200,000. 200,000? 200,000. Mana yanje. Kora rumugaye. Bakora iki nabijya na vya vyuma rugenda rurakubita kubita n'ibibekiye n'akantu ngo agomba gukora iki? 200,000 zanje wapi, nazo Icyo nakoze naragumvirije. Ehe. Narubesha ngo nzorusabira 400, ariko nkibuka ko waruze tutarushaka. Nta n'igihumbi ukwiye kuruha. Aya, vraiment jya mugore ntabereye gukora business, vraiment wapi, nagume yicaye muhira po. Ebana, ariko ivyo tubishire ku ruhande. Nawe mfise nkeneye kuguporopoza, grand frère. Sa. Ariko nashaka kuguporopoza rero. Nashaka ko nkizi ya parcelle yawe Nyabugete, udafise ikintu nashaka kubakorera. Ndashaka kwikorera umugambi kandi wowe ukoze. Ndafise projet idasanzwe nkeneye kubakorera. Parcelle Nyabugete? Yego. Ya, wa mugabo ha gomba sawa muzibuye ijya parcelle. Mugabo, urazi ivy'urugo ko bigoye. Ijya vraiment nari namaze kuyemerera Kanyange kugira ngo ayikoremo umugambi uraho. Vraiment ya ashe ntumye umuzi wibuye mwishwanje. Emwe, ndakurahiye, aho hantu emwe sinzi ko hashoboka. We nababwiye ko bakuroze. Wapi. None biransi ko mujya parcelle. Urumva ivy'urugo, mon frère, ukuntu bimeze, ibintu vy'amaparisera biragoye mugabo. Mutavyumvikanye ko n'umupfasoni, ibintu bijanye n'amaparisera ntupfa kubitanga n'importe comment, bisaba ubushishozi. Mutavyumvikanye ko n'umupfasoni, ntubazi yuko vyoroshe yuko ushobora gutanga parcelle umugore atari d'accord. Nabigene namaze kwemera yuko hariho mugambi yambwiye ko azohakorera kandi nkawemera. Grand frère, ntaco, reka ndonderera ahandi, ariko barakuroze kandi urakoze. We petit frère, hayo urana uracara umusore, hajya ntiwibaze yuko vyoroshe kuba ka mugabo. He, reka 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 reka, ntibyoroshe. Ego, vraiment rondera ahandi. Vraiment hajya urumva namaze kumwemera kuhakora ujya mugambi, ntivyokunda. Vraiment wihangane. Emanuela, amahoro cyane. Amahoro neza, Amahoro, amahoro, amahoro. rwose. Yawakaye we avuye he? Nanje nari ngiye kuraba mugenzi wanje yavyaye hewe, kandi nari maze iminsi ndakurondera. Naguma ndakurondera. Ni amahoro pe. Nashaka umbwire vya bindi nagutumasha vyo muri koperative. Ujya mudamu yaranyanyiye pi. Ko kubera iki gasha? Yaravuze ati umuntu agendana ubumuga Ntumbwire. ntashobora gukoresha umuntu agendana ubumuga kuko ntaco yomukorera. Oya, urangeragereza. Sha, sinzi ko azovyemera. None mukora ibiki? Yo, dukora ibintu bifashe bifatishije by'ingufu, urabona kumwe n'ugenda. Ujya mugore yaranse pe. Sha, nta kundi, ko yase nzogerageza ahandi. Sawa. Sawa rero, n'agasaka. Yego. Yego. Tunyaruke hewe, uno munsi turamwereka abo ngaha. Nta biriko biragushisha, ugurura, ugurura, turabivuga, ugurura. Ntuzi igituma. Ugurura. Ntuzi igituma. Ugurura. Duhe ibyacu, duhe ibyacu. Nyarutsa. Duhe ibyacu tugenda. Udufitiye amahera, ariko ku munsi w'abakenyezi Urumva tukarara. gasha, urumva ingene yivugisha. Nawe uriko urasayangana. Yanga. Amahera? Amahera. Niyo muza mwa. Amahera. Amafaranga, Turayagubirako. Nyarutsa. Nyarutsa. Tugururire, tugururire n'ingoga. Nyarutsa, umuntu yerura, duhe amahera yawe. Ewe, nta kamaro ko kwirirwa turayagira ngaha. Umviriza, hajya hanze. Ingo, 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 tubarire amahera yacu ngaha. Ntidushobora kuyasiga uno munsi. Tubarire. Arisi ndamusiga misi yose dutonda ngaha uduhenda ngo mbega Utubwira uno umenya amatariki, ibintu mbega amatariki, yarangaye. amatariki, amezi, amezi. Mbega nangahe? Nangahe? Ntayuzi. Ntayuzi aho wiragira ko utayuzi ibe Mbega 100 iminsi turironka yose aha tuje ngaha tugenda hantu. tuyatwaye. Duhe ibyacu. Murazi Duhe rero. ibyacu. Muzi n'inkuru. Turazi. Zawe, Tuzi iki? inkuru zawe. Zana amahera. Turambiwe. Naco tumenya Umva rero. amahera aha. Kundura umuntu he. Amahera. Murabona iyo Idu Murabona iyo muza mu rupfasoni. urayumva. Muza mu rupfasoni. Urupfasoni rwa Nzagenda ibara neza. rutwaye. Ubu rero Nta rupfasoni dufise Hariya. ku mahera yacu. Uriko uraduhinda ngo Tugenda. Hariya. Sa tugenda. None. Amahera yacu Nayo. ngaha aha. Dushirira aha. Dushirira aha. Ribe 100 turibone. Aha. Barababeshe basha. Baraduheze igitengu uhindukiza ibiki. Ehe. Zanaha. Na bazin riche. Mwaha ku madeni Muzi turabizi. iwacu. Hirya no hino barazi barakuze bamaze kusamirana. Murazi rero hariya. Ati hariya Turi turi imbere Kugira ngo Turibwa. Nimumvire imbere y'inzu. Turibwa twaragusoneye iminsi Wumva waduheye. babaye. Wumva babaye. Yitwara. Kwako kagaye kawe. Tugiye kwitura ubutungane. Ubu Nibwo naho ubutungane. buzodutunganiriza. Oya, Ni muri bayi. leta. Tuzagaruka ngaha Muri dufite leta convocation. mvyeyi. Munoge. Bazodutunganiriza. Bye. Genda. Ambonera abagore. Baza bantera induru. Ah. Gayewe gakamama kanyange. Ha. Imboga zanje zariwe n'ubukoko ga yemwe. Nta n'umuti mfise wo kubipompa he ntuzeho. Kandi zari zakunze n'aka kavura kari kaguye. Kandi ga emwe. Abo ngaha kanya musikani. Musaza wanje. Noneho uguma mu bikorwa wewe. Amahoro, Amahoro, umeze neza? Ni ukuri turashima Imana. Mpava ndanagucafuza ko Oya, ari oya, nta na kimwe. None wewe uguma mu bikorwa, ibikorwa ntibihera. Reka vyohera ivyo kwa majigi. Noneho n'udukoko twarandiriye imboga, reka ndayishinge ngaha. Ah. Pame! Shinga aho kabisa. Pame! Zana uduterega muyomba yaje. Zana utwo dutebe mbega utura. Akazuba kari kanciye. Mbega nyene uturaho. Zana muyomba yashitse. Yambera Muramutse. nawe ukuguma utuma nyoko ngo ibirato nta no kunkumva. Hewe, waduhanago mbega nyene intebe zo kwa majigi. Na kimwe mpa nicare. Mbona wambaye imyerupi. Ewe. Ego mwe. Nimpore none. Ego. Mbe wa muhungu nawe ari hehe? Yo urya. Ewe, sinzi iyo yagiye guta imitwe hiyo. Oya, Aroni ndamuzi, n'umukozi nka nyina. Wi mukobwa kwanza wanjye. niyo bya bindi. Oya, humura. Oya, Pamela nawe, humura. none nta kintu Humura kabisa. Hinge ahubwo ugende uyatwaye. Pame. Ubanaga yewe niruka. Rekera abakobwa banje. Abana bibuti. Rekera abakobwa banje. Aramarana kabiri. Ego. Oya uracika. Mbe hajya urambwiye ngo ni 20,000 mirongo 30 tonde. Yawe ga. Birazimvye. None ugurira hehe? Basi ntaco mpaye ushatse. Hewe. Oya. Fata. Uramuha ko Aroni. Ehe nayabisi. Nawe Ehe nayabisi. Ukomeze wige neza. Asha agakobwa kanje n'agasirimu karasirimutse. Reka nagakumi. Ukagura ahantu hazimvye ibirato vya 20,000. Asha burya nuko afise tonto w'umunyamuji nyene. Warabamenyereje nabi je noyakura. Ewe oya reka bambare nuko baba bize bameze neza. Ego nukuri kwa mu. Ariko ikizombabaza nuko bazoba batariko bariga. Mugabo akabandanya ishuri ntaco ntazokora mushikanje uhumure. Je narakurahiye nkaba nkiri kuri inosi. Aho. Asha mfura ya mama aha ai tuzorugwana dufatanije kurya nyene tuvukana. Kuya twasangiye ku isahani imwe. Nkagusigariza nibera. None siyo mpamvu nari natemvyibuha nkawe. Nukuri rero ubu uye. Ese Ubu kuvyibuha narinje ugowe. rero.